Khai le tu kha i thubulphuh. Tukum pen bang ahi? Multiplication maw taw. Tampi khang, tampi pung. Sia Sian Pu Pau le a lomlom a pung maw. Amen. Tampi khang ding, tampi pung ding. Tua pen a mi zong hi thei, sum le pai zong hi thei, neih le lam, neihsa lamsate maw taw. Cidamna zong hi ding, pilna zong hi ding, tampi pung ding. Tua i pun theih nadingin tu kha pen bang thulu koih i hiam cih leh, a kidim, a kicing nuntakna. Amen. Tua pen Jesu in hong pia thei hi. Halleluiah. Khai le Lai Siangtho sim ni ei, Johan a lian 10, a neu 10. Hoih, tua i sim ma-in ah, dena naupangte vantung thunget pen ci khawm dih ni, na tutsa un, na ut kei leh nong ding un la, ut popo maw, ut popo ding, a tu nuamte tu. Mate a lian 6 sungah mei. Hehpihna tawh media tenah hong hi un la. Bang hangah hih translation pen kizang hiam cih leh hih pen commentary tawh a kibang lian hi maw. Manglai commentary sim leuteh hih bang lian ahi ve, a khiatna maw. Tua ahih manin hih version pen hong kizang hi cih tua simkhawm ni leh vekpi in ah. Khat, nih, thum. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deih bangin kigamta hen. Nisim khamkhop an hong pia in. Kote tungah a hong mawhte mawh maisakna ka neih bangun, ko mawhna zong hong maisak in. Ze-etna lian hong thuaksak ken, gilo kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna na nei tawntung hi. Amen. Halleluiah. Topa'n thupha pia ta hen aw. Tukum pen tua thungetna pen cici mai dih hiang. Na om mawk kan zong na cici in, Topa'n na inn sungah vantung tawh kibangin hong bawl ngiat ding hi. Khai leh Johan a lian 10, a neu 10 sim ni ei. Gutate pen gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Tun no na ngai vo, ken hong sim ning ei. Gutate pen Satan ahih leh a gu ding, a that ding, a susia dinga hong pai bek hi. Kei Jesu ka hih leh ka tuute a piangthak maimai bek hi lo in ah, vantung nuntakna tawh kisai a nungta dinga, a pia dinga a hong pai ka hi hi, ci hi. Vantung tawh kisai. Tua nuntakna pen Greek pau in Zoe kici in ah, tua Zoe pen koi ah om hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 16 ah, nuntakna ka pia hi a cih pen Zoe ka pia hi, a kidim, a kicing, vantung tawh kisai cihna hi. Johan a lian 14 a neu 6na sung zong, tua nuntakna pen kei in lampi ka hi, kei in nuntakna ka hi a cih tua nuntakna pen Zoe mah ci in ah, tua pen vantung tawh kisai nuntakna hi. Amen. Amen. A nungta maimai, a nak liailiai hi lo hi tua pen. A khauhkhe mahmah nuntakna genna hi. Tunin bangmah man lo in mi nong sak kha ding hi. Jesu na sungah a kha tawh om ahih manin nang pen vantung tawh kisai a nungta hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Ka nungzui un, vantung tawh kisai nungta pa hing ci vo. Khatvei lai, vantung tawh kisai nungta pa hing. Ka sungah Jesu kha om hi. Tua ahih manin na khempeuh ka sem zo hi. Amen. Message khawng ahi zongin ah, tua ka paina khawng ah zong hun nunung kidong in ah, hun nunung le nitawp ni kibang lo hi. En pen kizau gen mang in ah, hun nunung le nitawp ni khawng kithei lo maw. Joel sunga hun nunung ciangin ah tua bang piang ding hi maw taw, ka kha ka bua ding hi ci in ah, hun nunung ci in tua ciangin ah, Sawltak a lian 2na sungah hun nunung ciangin tua bang piang ding a ci pen tun hong piang hi ci Peter ten gen maw. Tua pen hun nunung pen bang hiam cih leh ni nga ni le ni guk ni a genna hi a. Hosea Lai Siangtho a lian 6 a neu 2na sungah bang ci hiam cih leh, Ni nih sung eite hong thahatsak ding a ci a, tua pen hun nunung a gen hi. Ni nunung a gen hi. Tua pen ni nga ni le ni guk ni hi in ah, Pasian a ding pen ni khat pen bangzah pha ci a, mihing a ding ah ni 1000 pha ahih manin ni nih pen kum 2000 pha hi mawk hi. Ni 1000 hi lo maw? Kum 1000 ni khat pen. Mihingte in kum 1000 i cih pen Pasian a ding ah ni khat bek hi ci ahi ve. Hosea lian 6-na sungah. Peter nihna a lian 3-na sungah zong. Tua ahih manin ni nih sungin eite hong thakhauhsak ding a. Ahi zong a ni thum ni takteh bang ci ahi? I ngei hong bangsak ding, ngei a cih takteh nidang a mawhna a bawl ma Adam Pasian in a bawlcil lai, Pasian tawh a kizop dan, Pasian tawh a tonkhop dan, tua pen Sabbath ni ahi, ni khat ni ahi, kum 7000-na, kum 1000 sung Pasian tawh a kikhawl ding hi, leitungah kikhawl dingte hi hang. Amen. Amen. Gen pha lai ning ei, kitel kei le kilawm ei maw? Hun nunung cih tak ciangin ah ni nih sung a gen ahi aw. Ni nih sung ka kha ka bua ding. Kum 2000 sung Pasian in a kha bua ding hi. A paipai ve, tu nong buabuai ve. Khangnote zong hopih, khanghamte zong hopih. A paipai, a paipai. Ahi a leh. Hei, tua pen ni nga le ni guk ni ve. Ni sagih pen Sabbath ni hi a, tua pen kum 1000 mah hi a. Tua pen kum 1000 a mang ding hi a Jesu tawh. Nidangin Adam pen Eden huan sungah Pasian tawh kikholh mah bangin, ei zong tua kum 1000 Sabbath ni pen, Pasian tawlngak ni pen, ei zong kum 1000 sung amah tawh Jesu tawh kikholh khawm ding, leitung a uk khawm dingte hi hang. Amen. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Innkuan, innkuan in tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ahi hang, ni tawp ni a cih tak ciangin tua kum 1000 a bei tak ciangin ah, a lian a kangto khawm ah thukhenna om ding a, tua pen Sabbath ni, ni sagih ni bei ta ahih manin, leitung hi ta leh, paradise hi ta leh, vantung a kici bei ding a, leithak le vanthak ah Mangmuhna a lian 21 ah kilut ding hi ci ngiat hi. Ni tawp ni takteh vanthak leithak ah kilut ding hi. Tua ahih manin tua tengah a lut ngiat ding zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin mawk nuntak loh ding hang a, Topa deihna bang nungta ngiat ding hang. Tunin a piangthak nai lo khat peuh i om leh hong gen nuam ing. Pianthakna i cih pen khensatna hi. Bang tawh kibang hiam cih leh zi nei ding, pasal nei ding kikhensat kul hi. Kitengpong leng ai ve maw cih dan tawh kingah lo hi, zi nei pasal nei. Kisin leng ai ve, kitengpong ni, tua dan kingah lo. Kikhensat kul hi. Hih ka khantawn ka tenpih zo mah diam? Hih pa hih nu a mel ka cimtak diam ci a ken ai ve. A pau dan bulhbulh balhbalh mahmah a senpi diam ka khantawn? Ngaihsunsun a. A mut ten zong mut theih tawpa mut maw? Aw nem tak tawh. Tun na kiten khit ciang na khauh pongmawk huang maw? Hua lai pen nem dekdek a zaw de cing duai bang nai ve vua. Numeite tua bangmah kineih siam, pasalte tua bangmah kineih siam. Kiten khit cianga puak phakphak pongmawk hang maw? Kingaih lai-a tua banga a nema khensat hi ve, i lungsimah ngaihsun hi. Hih pen ka khantawn a ding cinah khensat hi hang. I khensat takte bang ci? Kiteng inah pasal in zong nungak dang ngaihsat nawn lo hi. A numei pen in zong tangval dang ngaihsat nawn lo hi. Bang hang? Khensat a kiteng ding cinah biakinn ah Pasian mai-ah i kam tawh pulakin mang hi hang. Tua mah bangin Jesu tawh ka kiteng hi. Jesu tawh zuthawl ka kipia ta hi. Kei a ding pa hi cia, ka to ding hi cia khensatna nei a, leitungah Satan to panin kei paikhia ta ngei. Satan to cihna pan, Satan deihna panin paikhia inah Jesu deihna a nungta ni ngei cia khensatna na neih takteh, tua pen Jesu in okay ci-in hong manin a kha tawh na sungah hong lutin, seal hong tumin, nang pen tua ciangin a piangthak mithak kici hi. Tua thu kigen hoih ngel ei mataw, hoih tak ei, um ing ei, tua tawh kipiangthak hi lo hi. Nang khensatna hi bek hi. Zi neih pasal neih sang thupi zaw lai hi. Amen. Amen. Tuni a khensat nai lo khat peuh i om leh khensat in. Ka to khek ni ngei ci khensat in. Satan to a ka neihna pan Jesu to in nei ni ngei ci khensat lecin Pasian in a Kha Siangtho tawh seal hong tum ding a, tua pen Gupngah kici hi. Amen. Amen. Pum kha muan lo dih hiang. I muan ding pen Jesu bek hi. Jesu in bang ci hi? Hell khuk sung bangmah dang kihta kei un. Hell khuk sung hong puak thei khat le vantung hong puak thei khat om hi. Tua pa bek kihta un ci hi. Vantung tun ding khong kipum muan lo dih hiang. I Topa muang dih hiang. Amen. Ei mite bel tamzaw vantung tun ding khong kimuangsak ngeingai, khamuanna kipia ngeingai. Nungak pawlkhat ten tangval pawlkhat lametna piak ngeingai dan a maw. Tangval pawlkhatte zong nungakte lametna piak ngeingai dan, lametna pia ngeingai. Tua dan dih lo. Ei mahmah tawh kisai ahih manin ei mahmah tawh kimu ngiat ding. Jesu in zong a ci ve. Hih a nuai a na simsuak leuteh, ka tuute in ka aw za in ka nung hong zui a ci ngiat hi. Ka tuute in ka aw za in ka nung hong zui ci ngiat. Tuate ahih leh ka Pa hong piak hi ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin kei khut sung pan kuaman lakhia zo lo ding hi ci. Tua khut sung pan lakhia zo lote pen bang? Jesu aw za kiho cihna ahi ve. Tuate bang ci, ka nung hong zui ci lai ve. En a tuate sim nuam lo in a tua a paikhia lo teng pen ngap kei maw kiciang a. Hong let loh pawlkhat om ding hih man a tua hong gen ing maw. Khai le hih tengah Satan ahih leh bang ci ahi? Gu ding, nambat khat. Na neihsa hong guksak ding maw kai ve. Na lungnopna hong guksak ding. Bang guksak lai? Bank account bang, Bank of America hong, Arvest ah hong, Bank of Oklahoma hong, Union, Credit Union tengah zong hong. Tampi na hon hang a sum om lo. Hong guksak ai ve tua Satan in. Hong guksak ai ve. Satan a pia gu ngiat ding e. Job zong, Pasian in ka midikpa, ka nasempa, ka thumangpa, Satan aw ci kicual liang maw. Satan in tua ahih leh, va pai ning ei, ken va susia ning, va guksak ning ci. A neih a lam khempeuh susia in ah guksak mawk hi. Ahi hang Job pen a lungkia hia Pasian tawh kinaih ding? Lungkia lo hi. Ahi hang a tawpna Job pen nang bang hang kiphasak na hiam ci-in Pasian in gen hi. Tua pawlkhat ten tua pen Job zong a nuntak sung hoih tawntung kei ci pong mawk hi. Job i kiphatsakna pen bang hiam cih leh Pasian mai-ah bang ka khialhna om a hong hih cih bawl na hiam a cih pen Pasian in kiphatsak teh a ci ahi ve. Khialhna nei keng a ci ngam pa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nidangin Muko ah gospel ka pai lai un ah pawlpi upa pa khat piangthak thei lo ci-in ah hong pianthak teh teci hong pang in bang hong gen hiam cih leh, gupna thu hong kigen takteh, camp kibawl takteh, mawhna thu cih gengen ni thum bang gen cimtak lo mah kei, ka neu a kipan mawhna bawl ngei lo ci ngiat e. Piangthak thei lo ci. Mawhna gengen mawk uh, amau mawh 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 ka cia gengen ahi cia kei mawh ngei lo ka cianga ken mi heh nading kam khat zong pau ngei lo ci mawk. Ngeu bek a tua. Tuate khong mawhna i gen hang awlmawh dek lo dan ahi ve. Mawh lo ahi ci maw. Ahi hang Jesu in ei tang dingin, Adam mawhna tang ding, ei tang dingin, tua luahsuk mawhna tang dingin thuak hi. Nang tua ciang na up leh gupna ngah hi teh cih takteh, aw hi mawk maw, kei mawh lopi Adam mawhna hang kei mawhna, mawh nei hong kici ahih manin kei tun Jesu ka up a, Jesu nung ka zuih leh kei mi piangthak maw ci-in tua pan piangthak thei pan hi mawk ahi ve. Tua mah leitungah kuamah hoih zo kei ci hi uh teh. Ken a sia bawl lo hi ngei. Thawngkim in Pasian mai-ah sia bawl lo. Note nga ding khat zawh a sia ka bawl om lo hi. Mawhna bawl ci kei vo. Bawl lo hi ngei. Ahi hang tua ka bawl loh hanga kei tua tawh vantung a tung dih lo hi. Kuamah hoih zo keng ci kei un, kihoih zo hi. Pau zong kidawm zo hi hang hi. Nek zong kidawm zo hi hang, na ngun nak le maw. Pasalte dohdoh bang maw. Pasal na hih takpi leh, hi lian a kia pen, pasal hing na cih takpi leh hih lo ding na cihte hih lo ding ziau lele. Hih kei ni ngei na cihte hih lo ziau ding. Tua pen pasal lungsim ahi ve. Hih kha teitei ngi ci pen numei lungsim ahi, tua pen i kiphasak pong mawk hang maw. Numei. Tua ahih manin Pasian nungzuih, Jesu nungzuih pen pasal dana zui ding hi hang. Hih gemgam ding hi hang. Amen. Halleluiah. Nunglam in Sia Suan in bang gen ngei hiam cih leh, ei hon pen bel sia aw, dawi kawpi hing ci ngei ve. Bang cin maw cih leh, a paute mahmah, Mangte, mivomte ci nai ken. Ei mite mahmah, i paute hiang thei lua ci. Pasian nei lote tawh kibang hang ci, i paute maw. I kihote pen nupi papite kisawk zalzal ci. A zi lai lo, pasal lai lo, kisawksawk mawk uh ci. Hih tengah i pau loh ding thupi hi. Nupite zong ei hon a nasep uh leh, papi khawng sawk leh ngih ken, kei pasal nei hing na cih ngam ding thupi hi ve. Nui heihai sa, nuam buang, letkhan buang khatah na om leh min hong nopneh ding maingap ding hi ve. Tua pana siatna kipan ahi ve. Topan maisak lo hi tuate khawng. Na mawhna thaman tuate a kituak ahi ve. Topan a tawntung hong maisak mawhna pen bang hiam cih leh, Adam kiang pana luahsuk mawhna pen tawntung a mai ahi aw. Ahi zongin nang bawltawm mawhnate na kisik kik kei leh mawh mai lo. Amen. Amen. A tel ding Topan thupha pia ta hen. Satan in gu ding ci mawk hi. Tunin bangmah nei keng na cih leh Topan bel thupha hong pia khin ahi aw, na pianthak khit takteh. Hong guksak khat om zong hi ding ahi ve. Tua hong guksakte tawh i kido kul ahi ve. A guk theih lohna ding a i bawl kul ta ahi ve. Amen. Amen. Na gei-ate kiangah gutate guk theih loh ding khol ta ni ci vo. Bangci khol ding, gutate guk theih loh ding a. I neihsa lamsangte bangci ahi? Vantung. He, vantungah ngeti nek theih lohna, gutate guk theih lohna khol ngiat ding ci, tua vantung pen koi teng hi ding e le? Vantung na deihna kicin mah bangin hih leitungah zong kicing ta hen ci viang. Hih mun hih mual zong hi thei ve. Amen. A diakdiakin Topa adinga na piakkhiat nak leh na piakna tawh kizui in a cian laite pen Topan hong kepsak hi mawk hi. Amen. Ngeti na nek loh nading, Satan in hong guksak loh nadinga hong kepsak hi. Tutung pen ko hong thungena, kumthak thungen thupha puak ang pai inah, ko kong puak uh sang no un hong piak uh bel tamzaw maw. Gilvah pawlkhat bang gilna liang mah tawh, ko siate. Gilvah lua, nek theih khempeuh pia nene mai. Ka lawmte uh zong hatsa ung e. Gamlapi ka pai lai bang uh mah tawh. Sia teng bang ko inah an kan kuang khat kuang nih vat khin hi ka cih uh leh, nai khat le lang kipaina Pa Kim kiangah sakhi tui huan le, sakhi sa tui huan le bang hei voksa si pian vat cita vat leuleu. Tua pana thu ngenin hua Pa Mangte kiangah nai khat le lang hawl mah pai phei. Pa Mangte zong nek cita ne leuleu. Siate pen Pasian nasem bek hi kei, a nek lam zaw sem zo pawl hi. Halleluiah. A nek lam zaw zo mahmah siate hi. Ka thau khol lo ang maw. Ko dang teng bel zong ka gil uh tui kiukeu. Sia Sian Pu pen tui thei lo ei ve. Lawmte kiangah Sia Sian Pu pen mah vasa no a bang hi ka ci. Vasa no zong a pi inah an a puak ciangah a nek lian leh a tawlam pan khat paikhia ziau e. A thak khat a nekna leh tawlam pan khat paikhia ziau. Sia Sian Pu pen thau theih lohna thei tang amah pen vasa no a bang hi ka ci ve. Ei sia teng lakah vasa no sia ka ci ve. Amah Pasian sungah naupang a bang ai ve tua nangawn a maw. Naupang bang ning cia, naupang bang, ei, i neu lai khawng maw taw. An nek kim lai dai leng buk a tai tautau te viang. An nek man nai lo, tua pen bang. I sung dam lua cih nai ve. A ci dam lua i aw. Gawng na sak khak lawmten gawng si cia ci maw. Hi lo, mah dam lua i ve. Amen. Hei, kicidam inah nek theih tampi tak zong pia inah zong nuamsa ung ei. Moh khawng zong nek ngei loh khawng maw taw. Sa khawng zong nek ngei loh khawng kipia inah limsa. Sum le pai zong tampi kipia ei. Na hau kei ung ei, amen. Ka bandai i mu pen Sia Tuang Neu hi inah, ama kiangah ki-ap in, aman hong zel liahliah ei maw. Halleluiah. Hong khem loh ding zong thupi ding ve maw. Jesu nungzuite zong sumkemte pawl baih lo ai cia maw. A hiang bel mah tuhun ciang bel kha tawh kidim hi cia maw. Tua lai Judah Iskariot bel kha tawh kidim lo e maw. Tu mah kha tawh kidim hi cia sen pia hi ve, amen. Halleluiah. Kha Siangtho a siang hisak lo cihna hi e. Amen. Thupha zong sang ung. Tua lakah ka muh khat uh bang hiam cihleh pawlpi mite in pen Pasian Zahtak le Pasian kihtak le Pasian sungah nopsak ngiat cih mah taw. Tua hong mu ngiat ung ei. Amen. Siate kong pate mi le mi mah hi napi in hong pi bawl. Pawlpi sumkempite le mission sumkemte bang amau a kikum lai lo. Ka tunu taktak ei nuah ka khe hong silsak se maw. Mission sumkempa bang mah kam tam ai cia maw. A mi bang gen kei ning sia nang a pawn tam deuh sia na khe cina. A sil kawmkawm a. Sia nang a pawn tam deuh ei ci pong mawk ina. Sia tua a pawn tam a cih pen zong ei zong gamlak tam pai mun pian i ciang a ci le. Tuate zong hat a tuamtuam hong bawl thei in maw, inntekte na. Ko pawlkhat bang Pasian thu bang kigen man lo in a, a hat a teng ngaingai in thu ngen in na ciah vawt ka ve ua. Ka gen nopna bang ci hiam cih leh, Topa ading pia khia nuam uh teh, zong sem khia nuam uh teh, Pasian zong zahtak in Pasian kihta in a. Ko bang maman lo, Pasian nasemte cih takteh, no, a Pasian zah dongah nong koih tak, ko bang nuamsa lo zezen e maw. Kisuang ci ni a nuam lo hi kei, kisuang zezen hi ung. Ahi zongin tua khempeuh pen Topa na bawl uh, Topa kiangah na piak uh ahih manin ah, Pasian in a sawt lo in ah, nasia takin hong thuk kik ding hi. Hong dop bawl lo ding hi. Amen. Halleluiah. Khai le guai, i tua i Topa khutbetna tawh phat ziazia dih ni. Satan ahih leh gu ding, that ding ci lai mawk ahi ve. Hong thah zawh leng that ding lai ve. Tuni-in Satan thah zawh loh vive dingin Topa thupha hong pia ta hen. Na neihsate Satan guksak zo kei ta hen. Kha Siangtho in kepsak ngiat ta hen. Tua takte bang ci, susia ding ci ngiat hi. Na nupa kal uh hong susia ngiat ding. Ka nupa kal nuam kei, kilem kei ve uh na ci, Satan ahi aw tua. Hong susia sia hi ta. Innkuan sung nuam kei ve uh na ci, tua pen Satan in hong susia hi ta. Tua pen Pasian maipha zonga, Topa mai kuna kiko ding, Kha Siangtho aw, kote hong ompih in ci ngiat ding. Tua peuhmah letkhan ngei lo ding, amen. Pawlpi sungah a kilem vive i hih ding thupi hi. Nupa a nuamsa vive i hih ding thupi hi. Amen. Amen. Ka zakzak takte ei mite in ah Kawlgam khawng pan ah zawlai khawng vaikhak in ah, nasepna khawngah zawlai khawng kipia cih khawng za kai ve. A man diam bel thei lo maw? A kua lian pia, kua lian tua ci hiam bel thei lo. Kitua ci hi ci. A hang zong a gen takte papi pipi, nupi pipi khawng kingai ngeingai ci ve maw? En taktak lo te a mel hoih zong hi tuan lo in a ngaih teh uh. Bang hang, Satan in hong susia hi mawk e. Na nupa kal uh hong susia. Hong suksiat theih loh na dia. A mel hoih mai maw nei pa cin, hih nu cin na en kik ve vua hoih lo. Hoih tuan kei a, kei a pa mah tawh kibang na ci lel leu cin. Hong susia zo lo ding hi. A mel la en lo zui hamham maw, a pa hoih le bel. Mi bel kineih siam ai cia zol daldal ve maw. Ngih duldul ngih daldal ve, benete dana. Tunin Zomi nupite, papite, ei tua bang om dingte lo, ei pen a nungta Pasian biate hi hang. A kisawksawk a ut bang om dingte hi lo. Ei pen Pasian tate. Topa deihna bang a nungta dingte hi ve. Aeon company na kuan uh pen a mawk pau ding hi lo, sum thalawh na sum thalawh lel ding a, tua munah Pasian min a thangsak ding. Mite in hong muh ciangin Pasian tapa, Pasian tanu hi ei hong cih zah dong ding a na om ding uh thupi hi. Pawlpi dangte gen ngam khang, ei pawlpi na tua ci un. Deihsakna tawh kong gen hi. Mi om banga om lo ding hi hang. Mi in a kam hoih lo a zat leh nang na zang ken, kum 1 kum 2 teng kilamdang lo ding a, kum 10 bang teh na nuntak nang kilamdang ni tuate tawh. Amen. Kong gen ngei mah bangin ah, Aeon ka sep lai-in ah, Russia te khat in ah, mivomte, amau bang mivomte pen ei Zomite tawh kibangin ah, kimu poh le uh, si nai lo maw poh kici e maw taw. Si nai lo maw cik ciang si ding ni a, siak si ciak khawng poh kici in maw taw. A ki-it lua uh e. A hiang tua Russia pan bang ci hiam cih leh, ki maw, ei tapidawte pen tua banga kam hoih lote pau dingte hi lo hi hang. Hi lian e mah pen. Mi pau tua banga za leh paikhiatsan hi mawk hi. Tun ei bang Mangpau thei nai lo, a hiang F word khempeuh thei hi ve. F tawh kipan khempeuh thei hi ve. Kam hoih lo khempeuh thei hi ve Mangpau a. Tua pen hoih lo ci thei na uh cianga zang vet lo ding, na kam uh pan na hu uh pan paikhiasak lo ding. Tua pen kum tam le maw, mi tawh kilamdang ahi ve. Halleluiah. A sin nin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin Satan suksiat theihna panin ah a suksiat theih lohna i om ding thupi ahi ve. Mi tampi tak susia nuam ding ahi zongin ah, ei pen hong suksiat theih lohna ding, ka Topa'n deih kei ei na ci thei lecin hong susia thei lo ding hi. Amen. Topa'n hong awi lo bel thei khang hi, hong maisak den in cia na cih le bel hong susia ding hi. Tua ahih man tuni a kipan pawlpi mite kidawm ngiat unla, na nasepna hoihtakin na om ta un. Thu zong na mang un. Makaite thu khawng na mang lel un. Amen. Amen. Kei zong mang lel kai ve. Mang lel leng maw, kisisam lopi. A tawpna takte mang luai tak cianga, makaite nang paktai lel lai cianga, khasum hoih nono kingai ve. Naitha hoih nono kingai ve. Amen. Tua ahih manin ah tua din Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Satan in hong susia nuam in ah i gei-ah om gige ahih manin, tunin Satan suksiatna pan i lot theih nadingin Topa'n deih maw, deih lo maw, sun tawh zan tawh ngaihsun ding hi hang. Amen. Amen. Tunin, tutung ka paina bang gen ka hiam cih leh, tapidaw nuntakna cih bang hiam cih kidong, tapidaw nuntakna cih pen Topa'n bang deih hiam, deih lo hiam, tua tawh nungta lecin tapidaw nuntakna kici a, ahi zongin tua pen leitung mite cih hi in ah, Pasian in ka nungzui ci hi. Topa'n bang deih a, bang deih lo hiam cih, tua tawh na nuntak nak le nang pen Jesu nungzui hi teh. Pawlkhatte in Jesu nungzui kigen lua in a thupi kei ci hi. Jesu in tua bek gen hi. Amen. Ama thuman ning bek gen hi. Tua ahih man tuni in ah Satan thu mang lo ding hi hang a, Jesu thu mang ding hi hang. Ka nung hong zui un. Satan thu ka mang nawn kei ding hi. Jesu thu ka mang ta ding hi. Khatvei lai, Satan thu ka mang nawn kei ding a, Jesu thu ka mang ding hi. Amen. Khutbetna tawh Pasian phat ziazia ni. Satan pen a susia ding, hong guksak ding, hong bawlsia ding, hong kilemsak lo, hong kitawngsak ding, tua pen theihsa hi maw. Innkuan sung khawng kilem loh nam le tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo, Satan kiang pan pai hi. Na hawlkhia un, deih kei un. Amen. Tua takte natna hong pai le zong Topa'n natna tawh hong test lo ding hi cih pen um ngiat ding, hawlkhia ngiat ding teh. Zawnna khawng, bill piak zawh lohna khawng om le zong hawlkhia ngiat lo ding. Bill piak zawh lohna kha ni naw paikhia in ci ngiat ding. Ei pen bill gen thadah mite a huh dingte hi hang. Bill kisam kei veng aw cici lo ding. Kua bill ka piaksak tam aw ci ngaihsunsun ding. Ka bill kuan hong piaksak tam aw ci ngaihsunsun lo ding. Mite billte, mite innsapte koici leng ka piaksak tam aw ngaihsunsun ding. I ngaihsut dana piang ahi aw. Amen. Tua ahih manin tua ding na kiging unla. Ahi hang Jesu in bang ci? Kei ka hih leh tuute a nungta maimai hi lo ci ngiat hi. Piangthak ciang bek hi lo. Lazarus pen han panin Jesu in ah, Lazarus aw, ci nakpitakin samin ah a min tawh awng lelan tho in ci. Tua laitakin Lazarus a min tawh sam kei leh han sunga khempeuh tho ding hi ci hi scholar ten. Bang hanga a min tawh sam sese hiam cih leh amah bek a tho ding a deih hi ci. Vanglian lua hi cia Jesu pen. Tuni-in thawngkim tho o hong cih leh kei a tho ding pa ka hi ve. Thawngkim si kei o, rapture dong ngak o cih leh a ngak ding pa ka hi ve. Halleluiah. Topa cih dandan a piang ni ta hi ve. Lazarus pen tho o cih leh hong thawh takteh misite kitunna tawh kitunsa in hong thoto mawk hi. Tunin tua misite kitunna tawh kitunsa in a tho mi tampi tak om ding hi hang tapidaw sungah. Piangthak hang ci hi hang. Ahi zongin pianglui teng tawh a kipat kei, tua puansilh a a tho zong om lai ding hi hang, piangthak zong om lai ding hi hang tua tawh. Tunin Jesu in bang ci tua pen a puan a kitunna, misi tunna puan lakhia un ci ngiat hi. Tua pen bang hiam cih leh nidangin Jesu i san ma-in i nuntakna leitung tawh kisai Satan khutnuai-a i nuntakna i duh zong kikhel kul ta hi. I deih zong kikhel kul ta. I ut zong kikhel kul ta hi. Amen. Nidangin Pasian phat nuam lo, tun Pasian phat nopna lungsim nei ta. Na giate kia gen un. Pasian phatnopna lungsim nei in ci vo. Nidang biakinn pai khawng nuamsa se lo, a hiang tun nuamsa ngaungau ta. Amen. Tua pen bang, pianthakna nam khat ahi aw. Mawk pianthak bek hi lo, tua a luina khempeuh kikhel ahi ve. A kilakhia ahi ve lui teng. A thak kisil ahi ve. Halleluiah. Tutung, ko sia teng pai in ah inn nusia kong pai takteh, ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, i thungetnget pen Topa in hong dawng hi ka cih pen, Sia aw, ka kawnpawng kidek nuam ing, thu ngetsak un, ci. Tua dan ngetna khawng om takteh tha kingah lua hi ve. Amen. Ngen se lo a, i mai khawng nong hai phopho cia nuam lo cia maw. Kawnpawng pen duh mahmah ahi zongin kikhel nuam ing na cih uh takteh, na hai zuahzuah hang i lungsim nuam ta hi ve. Bang hang? A lampi khat kimu ta hi cia maw. Amen. Halleluiah. Tua cia mun khat ah ka pau le bang ci, innkuan khat in, zu le za pen hoih kei, zang kha ing, kikhel nuam ing hong ci. Thu ngetsak un. Tua bel tha kingai ve. Halleluiah. A nek hang a dawn hang hoih sa lo hi mawk ahi ve. Hoih i sak loh photphot ding thupi hi. Hoih na sak lai le tunin kikhel ngiat ta in. Tua bang nidangin kiza ngei khol lo maw. A kikhel zong tampi om hang e. Ahi tua bang pen inn ah hong gen pen kiza ngei khol lo. Tutung pen mun nih ah za kai ve ua. Amen. Tua pen Topa i thungetna hong dawng hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Mite in bangbang cih ta leh kei bel pawlpi mite pen zu ne lo ding, za tep lo ding, numei a paktat lo ding, pasal a paktat lo ding, mi van guksak lo ding. Leitungah mi in hoih kei a cih khempeuh pen Pasian in mite tungah hoih kei ei ci-a thukham ci-a laital piangpiak lo hang i lungsimah koihte ve. Hoih lo khempeuh hih lo dinga thu hong kingetsak ngiat hi. Papite zong angkawm lo ding thu hong kingetsak ahi aw. A mawk lan kei dinga kideih lo hi. Nupite zong, numeite a huk kei ding kideih lo hi ve. A kam khauh a ka gen hi. Ka siang gen, tua hi kei kitel lo ahi cia. A lan kei huk kei ding kuamah kideih lo. Thu kingen hi, ka siang gen. A tawpna limgen mahmah leng i vekpi a vantung tung dinga kideih hi. Amen. Topa in hong maisak lele cia, theory vive aw kigen, theory cih pen Pasian kiang pan hi lo hi, mihing ngaihsutna hi. Tuapi tawh i paipai khak le lauhuai a, i kihtak ding pen i Topa hong bawlpa, hong tanpa, hong gumpa hi. Ama deihna bang zui poh leng, ni khat ni takteh amah tawh kithuah ding cih pen lametna hong pia hi. Tua ahih manin leitung theory tawh buai lo ding hang a, Pasian kihtakna tawh buai ding hang. Amen. Jesu ngiatin a nungta maimai ding mi tawh kibang ding deih lo hi. Amen. Zingsang vai kuan liahliah nitak tung gimsa mah ngei ta teng mek dih vo cih tua den kei ding a Topa in deih lo hi. Halleluiah. A kilamdang ding a Topa in hong deih hi. Praise the Lord. Nungta maimai lo ding. Ko innkuan in ah inn that nih deih ve ung aw ci. A tua bekbek a ngim hi lo ding. Mite a leisak zo ding a ngim ding hang. Amen. Bang hang hiam cih leh kei bang sum hau kai lo hang nungin kong gen ve. Tua ka paina ten zong na za uh ahi ve. Tua hang a tua pen amau a tua ngiat zaw deih hi ung ci. Innkuan khat teng nga teng pe ning ka cih pen e million lang. Ko zong pia in ci amau. Tangvo le ka cih ziau ve, halleluiah. Ma kha sungah kipia ziauziau ve maw. Tangvo le ci ziau lel. A tua ding mahmah zong sam hi phial in te maw. Tangvo le hi ziau. Ka lungsim ah pen kei bil, kei mawtaw, kei innte no teng piaksak dek kei ka lungsim ah om lo. Pawlpi mi a vekpi a, pawlpi lut nai lote nangawn pia khawl ding a ka theih leh, mawng lut ding cih ka theih leh, teng nga tek pia ding. Teng nga tek hong pia leng pen tu-a na buaina teng uh a za na hi ve. Thupi lo luai ve, million khat zong kisam lo maw taw. Teng nga hi pawh leh tu-a na thumthum na tautau teng uh a bei ahi ve. Ka bia ngam luai cianga thungetna i ten piak khempeuh teng nga teng pen nuam kai ve. Beisak ding a ci kai ve. Halleluiah. Hei, a hiang bel check tawh at din maw taw. Na thoh nai kei un a om teng gen ning ci dan maw. Halleluiah. Upna tawh. Nidangin ka khua uh ka neu lai unah dollar hong kiai, dollar hong kiai ci mawk in maw taw. Ei zong naupang um mahmah e. Ippi khawng kilai inah kidawh kei. A hiang a um lo pawlkhat a pualam a nuihsan ci maw. Hong gen kik uh tak ciang ci ni ei, en bel kimu lo. A mi gen le ka pu Nok Khamte bang biakinn ngei cianga amau AG tenah dollar dawh kei ei cinah a yang zana a mang hiam thei lo, vantung pan pen dollar bekbek kia ci mawk a ve biakinn ah. Halleluiah. A um lote nangawn a upna ding a Topan lak hi. Tuni na up zawh kei lo Topan na up zawh ding lak ngiat ta hen. Amen. Ken teng nga tek hong pe nuam ahi zong nang mi bangzah tek na pe nuam hiam? A kihausak hi lo hi aw. Upna tawh kigen ahi. Praise the Lord. Jesu in zong bang ci, ka tuute a nungta maimai bek ding hi lo hi. Note a mawk a nak liailiai. Ei mite pen kamsiam lua kisa. Bang ci na ua na dam uh hia, nak liailiai ung hi ci. A hiang ei sang a hu khauh zaw maw? Sum bang nei kei ung ci kei na, a nei pipi khawng e. Hamsa lua ung. Ka zawn dan uh maw, ka tung uh a mul a po lo bek hi. Zawng cih takte gam sungah zawng dan a kigen hel maw? Mul a po lo bek hi ka zawn dan uh ci. Tuni in tua bangah a pau din deih lo hi Topan. Amen. Zingsang na thawh takte ka hau zo hi. Ka pil zo hi. Ka daupai hi, ka lawhcing hi, ka nuamsa hi, ka ci thei hi. Mite ka huh zo hi, ci ngiat dih hiang. Amen. Amen. Tua pen i sung pana a paikhia ding Topan deih hi. Pasian nangawn a paute na piang pan ahi ve. Pau lo pia piang lo. Cia leitung piang lo. Leitung piang lo a cihte piang ahi ve. Amen. Hei, na deihte gen dihte, na deih lohte gen nawn lo ding. Na giate kia na deih lohte gen nawn ken ci vo. Nu vo, ko innkuan hamsa lua hong cici lo ding. Ko innkuan nuamsa lua hong cici ding. Zing ciangah khamtungah nidang inah khanlawhna pian lai inah bang om hiam cihleh, nupite nitak a lam, lam, lam kei inah, a lam khit uh takte, i lam lam hang mataw ci, kikhop tuah takte kiho maw nupite. I lam lam hang i nitak an ding om kei e ci e. Tua zah dongah mite in Pasian a na phat takte, Zomite hih zah leitung mun nuamah neklimna munah a tung hi ve. Tua pen kuaman phawk kha lo. A phukha pia mi tampi tak na om mawk a ve nupi papi. A nik nangawn uh kial lam thei lo maw, lam lua kisa. Tua zah dongah mite in Pasian na zon takte, tua leitangah a om mite in thupha ngah mawk ahi ve. Halleluiah. Amau bel hong sihsan khin inteh. Kisai ta kei leh khat hong gen ning. 1900 ma inah khamtungah ka yente inah Kawl lai hilh kawm inah Pasian thu hong gen inah, tua panin ei mi tampi takin Kawl lai a na sinna pan, ko bang ka pupi uh Thang Nokte, ka pu Thang Nokte bang uh, tua Kawl lai a na sinna pan tangvalno Pasian na um uh hi. A na up uh takteh koici nuntak ding cih thei lo ahih manin, a tua ka yen siapa inah, no, mite in zu a nekteh ne nawn lo ding. Mite zu tawh lama a tonteh no tong nawn lo ding. No pen Jesu nungzui hi ta. A cih leh cih banga om lianin, Khup Topa hong tun toh takteh, Khup Topa pen tungtuangah thugen dia sam inah, thu a gen khit takteh mi 30 val kituiphum ci mawk ahi ve. A tangthu ka sim leh, amau tua lai-ah piangthak a cite in pen Jesu nung na zui in, Topa in deih lo hi ci inah, ukpipa bangin zu ne khawm ni, bangmah ci kei nuteh, putu in kiman ni, a na kaih hang ngah nawn lo hi ve. Tu lai-ah piangthakte leuleu pen i a kaih ma paite hi ve. Kuamah sawt lo a sai a pai a a dawnte hi ve. A kilamdan dan. Tua khit takteh bang hong khang, 70 kim hong takteh pianthakna cih khat hong khang inah, pianglui le piangthak cih om in maw? A za nuam lo zong om in cin online ah a hiang gen ding a tangthu ka sim hi maw? Pianthakna khat langin bang ci, tua pianthakna pen 70 kim takteh, numei tawh ka mawh laitak nangawn ka pianthak khit teh rapture om leh pai ding hing cih pianthakna khat hong om hi. Na za vo. Mi van ka guk laitak nangawn rapture om leh a van ka tawi laitak ka van kia dinga, zu ka dawn laitak nangawn ka zu thawl kia dinga kei pai ding hing ci upna khat hong lang hi. Tua pen khanlawhna nihna hi a. A hiang khanlawhna thumna takteh bang hi leuleu, 85 khit takteh 2000 dong. Pianthakna Kha Siangtho in nasepna kisam hi, Kha Siangtho tawh nasepna kisam hi ci-in ah, a kihih takteh zuhuante in ah zuhuan nawn lo a belte sukham hi. Bengzuakte in ah bengzuak nawn lo in ah biakinn ah hong tungta in ah nasep dang hong sem uh hi. Dawi biate in hong bia nawn lo in Pasian bia in biakinn hong tung hi. Ahi hang 2000 khit ciang a teh bang hiam cih kithei lo ci Zomi sungah. Pianthak pen bang dan hiam kithei nawn lo ci. Tuni-in Topa in nang pen ama nungzui ding hong teel hi. Tua ahih manin bang dinga hong teel hiam cih leh a mawk nuntak maimai dinga deih lo mawk ve Jesu in. Mi tawh kibang ding hong deih lo. Thawngkim pen mi tawh kibanga ut ut a om dinga hong deih lo mawk ve Jesu in. Tua ciang ka nungzui o bawi a ci ahi ve. Halleluiah. Tua nungzui ding Jesu in bang deih a, Jesu in bangte deih lo hiam? Ka khensat theih takteh amah a lungdam na hi mawk ahi ve. Tua takteh bang ci tengah nuntakna cingtak a neih theih nading Zoe, tua nuntakna. Jesu i san ciang zong tua nuntakna pen a meng pia. Nuntakna cingtak ci mawk hi. Halleluiah. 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 Tua nuntakna cingtak hi sum i neih loh hang hong awlmawhsak lo hi. I pil loh hang hong awlmawhsak lo hi. A kipil thei lua hi. Amen. Nidang sang pil zaw hi ing tun. Bang hang i muh i zak tam ahi ciam maw? Halleluiah. Kong ven tua ka painate bang Kawlgam pana high school man bek ahi ve. Ahi hang manager pipi khawng suak kei maw kumpi sung khawng ah. Ahi thei lo ve. Tua ciangah Kawlgam pana buai ngah tampi tak om hi hang hi sungah. Na tawh Kawlgam pan buai ngah tampi tak om hi hang. Lungkham kei un. Na ua ding zong mun om hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Topa i muan nak leh Topa in hih thei hi. Tua bangah i nuntak tiltel leh kum 10 takteh mi tawh kibang lo a na nuntakna kilamdang ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kong gen nop khat bel Topa in ngawi nai lo in cin gen nai kei ning in maw. Nidangin gen ngam lo ka cihcihte tua Bible study ah gen nuam ta kai ve. Tua ahih manin ah Topa in hih Bible study ah mi kimin hong puak ngiat na dia thu ka nget hi. Amen. Hong pai ngiat un. Tutung Bible study pen gupna pan pan ngiat ding hi hang a. Gupna series khat, series nih, series thum i man dong paito ding hi hang a. Nidangin na zak ngei lohte zong za ding hi teh. Amen. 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 Bang hang hiam cih leh leitungah upna khempeuh kigawm, kigawm, kigawm in ah a sawtnate Jesu mah ah tung hi. Pilna khempeuh kigawm, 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 kigawm in ah Jesu mah ah tung hi. Tua mah bangin tuni-in zong na nuntakna na ngaihsut khempeuh Jesu tungah tun ngiat in. Bible study pai ding hi hang, thungen pai ding hi hang, zing ciang a kipan ni thum antang ding hi maw. Ko inn kawmah giak ding a ready ta. Kua teng giak ding na hiam kithei lo maw. Nuam mahmah hi. Nu Zam bel om nawn kei in maw. Nu Zam zong giak nuam den kei hin maw. Nu Zam a om kei in amah khualzin in ah thu zong ngetsak ni. A om omna Topa'n thupha piaksak nading. Tua takteh papite tawm lua hi hang thungen. I pawlpi ah a lam pen papi tam. Thungen pen nupi tam. Na te lui a na mu hia? Papi lam tam hi ve. Pasian phatna maw. Papite lam ziahziah, diang ziahziah. Thungen takteh om nawn lo hi ve. Nupi teng thum dukduk zel maw taw. Nupi teng bek om leuleu thungen takteh. Tua ahih manin ah a kikim a pai ding hi hang. Amen. Nupite zong papite lam teng lam ding hi uh teh. Amen. Papite zong nupite in thungen takteh ngen ding hi uh teh. Amen. Hei, tukum pen a kilamdang zaw lo in om dih ni. Tua ding hi un ngaungau. Amen. Halleluiah. Jesu in Lazarus a thawhsak takteh tua ci koih vo ci mawk le mawk nusiat lo hi. Bang ci? A sih lai-ah a kitunna puan lakhia in a hawkkhia in a tua ciangin Lazarus mi tawh kibangin hong nungta thei in hong pai thei mawk hi. Tuni-in i pianthakna ngaihsun kik ni. I pianthak ma-a i nuntakna khempeuh i suahkhiat kul hi. A thak nuntakna tawh i nuntak kul hi. A sipi tawh i om loh ding thupi hi. I sih lai maw taw, a si kici hi ve, Pasian tawh i kikhen takte maw. Tua ahih manin Pasian tawh i kikhen lai-a i nuntakna, i neih, i uk, i duh, i deih khempeuh teng pen suahkhia ni. Tua kong gen takteh vantung tanna hi hong ci zong hi tuan keng, tan lohna hi hong ci zong tuan keng. Vantung tan le tan loh khong ei tawh kisai hi lo, Topa tawh kisai hi. Ei tawh kisai pen bang? Topa nungzui tiltel ding. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen theory tawh nungta lo dia, eite pen upna tawh nungta ding, nungzuihna tawh nungta ding, Pasian kihtakna tawh nungta ding, Pasian zahtakna tawh nungta ding. Amen. Kei khangnote bang a pil mahmah dinga kei bang ka mitkha bawlbawl kai ve. Maw, khangnote pil mahmah ding. Hong mawk om miai mawi lo ding uh. Pate ei hon kuan ai cia kei hong kuan ning ei ci dana. Tua dan ngih lo ding. Kei tua bang a mu e maw. Tua hi siuhsiauh ding. Amen. Halleluiah. Pasian kiangah zong kipia sa ngiat kai ve. Phuh bang kei uh maw, tua music tum dai zong lam a kaihna phuh bang kei khangnote. Ni khat ni ciang mission ah pai lai ding, khualkhual zong tukum mission pa pai ding maw. Suan len le khualkhual zong bawh lungsui Malay pai ding uh hi maw. Maika sung. Hong tun takte khualkhual pen India, Nepal ah mission ah pa pai ding kha khat le lang sung maw. Tua teng, tua ciang ciah kik ding. Tua ciangin ah khangno dangte zong, passport neite zong khatvei zui kik ding. Amen. Kei bang passport bei a cia ten kik zan ni bang tung maw a thak. Amen. Nak pai lo ding, leitung pen zo ngiat ding. India zong mun sagih ah koih ding. Nepal ah zong mun sagih ah koih ding. Nepal ah te zong hopih in ah, sia aw, huah ne lamah i koih diam hong ci in ah, koih ni e, thu na ngen vo ci pah kai ve. Amen. Halleluiah. South China zong koih ding mun sagih ah. Kawlgam ah zong mun nih om, mun sagih ah koih ding. Sia Hau Thangte bang Korea ten biakinn na lamsak maw, zo ta, tua kikhawm ta uh ahi ve. Hei, paka building na lamsak uh ahi ve, i mission te. Tuna mission makaiten zong thei uh in cin, Naypyidaw ah huang lei di tai ang. A tua kikumkum tai mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Huang lei ding, biakinn lam ding. Mun dang ah zong tua bang hih ngekngek ding, million 20 Jesu hong pai man man ding ang. Khamangthang million 20 man ding. A nungta maimai ding hi lo. A kidim, a kicingtak a nungta ngiat ding. Pasian a ding a khamangthang vei ngiat ding, khamangthang man ngiat ding. Nuamsa ngiat, ci thei ngiat ding. Van thupha, lei thupha, kha thupha, taksa thupha teng tung ngiat ta hen. Tunin na sungah vantung tawh kisai thupha hong tung ngiat ta hen. Vantung daihna hong tung ngiat ta hen. Vantung hauhna hong tung hen. Vantung pilna hong tung hen. Vantung siamna hong tung hen. Vantung daupaina hong tung ngiat ta hen. Vantung pan hong pai pohpoh daupai mawk ahi ve. Jesu ngaihsun ve, vantung pan pai ve. Ama om omna micinate kipuakin micina khempeuh dam ci mawk hi. Ama kiang tung khempeuh. Misite kipuakin a dam bek e, nungta. Misi a pai leh misite tho hi mawk ahi ve. Tu vantung tawh kisai nangma khut sungah om hi. Tua ciang a nungta maimai dia Jesu in deih lo. Leitungah vantung bangah nungta ding deih hi. Tua hi ve, i thunget pen tukum sung zang ni ka cih maw, vantung thunget pen. Vantung bang liana Topan hong deih mawk ahi ve. Nidang pekin zong siaten hong kigengen maw, leitung pen vantung bangah a nopsa ngiat dinga Topan eite hong koih ahi ve. Amen. Tua hanga vantungah mihing om nading kibawl lo. Jesu in Johan a lian 14na ah ci pan, vantungah note om nading ka va bawl ding ci pan kibawl lo nidanga. Leitungah nuamsa ding bawl ahi ve. Senpi lo ahi ciang, senpi kei teng lak kei le piang kei cia vantung kibawl pan ahi ve. Tua ahih mana ei zong leitungah nuamsa ngiat ding, Jesu tawh kum tul mang ngiat ding, vanthak leithak a lut ngiat ding. Jesu in tua pen nang le kei a dingin singlamteh tungah hong puaksak in ah, aman zong ut lo, Pa aw, kipelh theih leh kipelhsak in, hih na hehna hai dawn nuam keng ci ngeungau mawk hi. Ahi hang nangma thu hi ta hen ci-in ah hong dawn in ah, aman hong thuakin tuni-in nang le kei nopsak nading na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tua Jesu in hong gum a hong tankhiat suakta ta hi hang. Satan kiang pan suakta ta hi hang. Zawnna pan suakta hi hang. Natna pan suakta hi hang. Gentheih cihmawhna pan suakta hi hang. Tua ahih man suakta zo, suakta zo, suakta zo, suakta zo na cihcih ding thupi hi. Halleluiah. I vekpi in dingto dih ni. Pasian min phatna la khat sa dih ni maw taw. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Hai le guai, Jesu Gumpa Topan a sang nai lo khat peuh i om leh tunin nang adingin ni hoih pen hi maw? Tua tak ciangin Kha Siangtho tawh na kidim nai kei le tunin a ni hoih pen hi nang adingin maw? Tunin Pasian tawh kizom nai keng na cih leh kizop nadingin ah a ni hoih pen hi.